Леваневскийы номыл уынджы 266-ӕм хӕдзары пъадвал ӕмӕ фыццаг уӕладзыг доны бын фесты. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сты ивинаг. Хӕдзар хъӕуы бындуронӕй рацаразын. Уымӕй уӕлдай ма дзы сывӕллӕттӕн цӕттӕ кӕнынц ӕхсыры кондад хӕринӕгтӕ. Афтӕмӕй та бӕстыхай санитарон домӕнтӕн дӕр дзуапп нӕ дӕтты. Фарста кӕд аиуварс кӕндзысты, уый сбӕлвырд кодта не сфӕлдыстадон къорд. Хӕдзары къултӕ афаз сты, асинтыл ссӕуӕнтӕ нӕй, электрон тыхы телтӕ гом. Хъӕндзинӕдтӕ ууыл нӕ фесты. Уӕвгӕ уым диссагӕй ницы ис. Леваневскийы номыл уынджы 266-ӕм хӕдзар бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уымӕй. Ранӕй-рӕтты дон кӕй хъары, уый аххосӕй хӕтӕлтӕ хъуынайы бын фесты. Адӕм тӕрсынц, хӕдзары къултӕ куы ныккӕлой, уымӕй дӕр. Тынг ӕвзӕр конд. Дуртӕ урс дур растбол ныхасы къултыл куы бавналай, дур йӕхӕдӕг рахауы, растбол ӕппындӕр нӕ вӕййы. Трубатӕ ам никуы баивтой. Ам пъузынц гыццыл, кӕм фӕхуынкъ вӕййы, уый, а так мӕ та йӕ нырӕн байгом вӕййы, мӕ та йӕ нырӕн байгом вӕййы. Афтӕ азӕй-азмӕ мӕ пъадвалтӕ суанг раджы онг доны вӕййынц, стӕй канализационные чи сты, уыдон дӕр асӕттынц ӕмӕ уым дӕр бацӕуӕн нӕ вӕййы дӕлӕ дӕллаг пъадвалмӕ. Уымӕй уӕлдай хӕдзары ис сывӕллӕттӕн ӕхсырӕй конд хӕринаг кӕцӕй исынц, уыцы кондад. Ацы бӕстыхай дӕр санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ахӕм уавӕрты цӕмӕн сты адӕм, уый тыххӕй бафарстам, хӕдзарӕн разамынд цы компани дӕтты, уый кусджыты. Ам зӕгъынц, хӕдзар сӕ бӕрны рагӕй нӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ куыстытӕм нырма ӕрӕджы бавнӕлдтой. Очень многих жалоб было по кровле. Заменили 200 квадратных метров кровли. Также инженерное оборудование в подвале, где нужна была замена труб, канализационных, отопления, поменяли тоже. Текущие ремонты, работы выполнили. Там надо начинать эти работы с молочной кухни. Ну, останавливать кухню нам никто не даст. А плитку там надо вскрывать и пока узнать, откуда утечка идет и куда вода. Администрация подключилась, обещали. Посмотрим, совместными усилиями, может, решим эту проблему. Разамынддӕттӕг компанийы хицау Абайты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ бындурон цалцӕгӕн хъӕуынц уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Хъуамӕ сӕ радих кӕной Дзӕуджыхъӕуы бюджетӕй. Ныридӕгӕн райдыдтой хӕдзармӕ бацӕуӕнтӕй иуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕуыдзысты цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.